Marina? Oh, battas. Io se sentel super. Ah. Ah, gli Open Air Lumnezia schon a fin. Zaco era nicht doch grad per wieder baghegiar si quel. Dapi mez las nov essens giu sul Bahnhof Gion. Dapi la mesiamna circa da mias las otg, las otg. Vez dormir co? Ad ei che seran dia? Na, facess schon mal. Tots han vergau nus e toccoia. Questo è il piccul beiber la damaun, la gievgia damaun schon entscheiver a beiber, quel piccul. Ei la gievgia forse piuttosto sche la sera dis indigens? Na, crei un fall bo. Piuttosto bo. Na, io quittel gnanc. Io che è proprio schön. Ich würde schon sagen. Ja, absolut. Schon piuttosto, eh? Nein, ich finde das nicht so. Ja, wenn es so wäre, dann sollte man ja die anderen, die Unterländer erst am nächsten Tag reinlassen. Perché sto vuol preferisce la gievgia. Lui piuttosto indigents che Ich bin mega gut herzlich jetzt gerade aufgenommen worden. Ab und zu kommt mal ein Spruch und so, die Huren Unterländer, aber ich finde das irgendwie, ah, das, mit dem muss man leben, oder? Wenn man von dort unten kommt und da oben Ferien macht. Tge che fai tot per che sem pers visitaders San Fal Gamen. Yeah! Oh, oh! Quei deva per cas esser. Quella è uschia. Marina! Aschia fan quels profis da camping. Yeah. Marina! Erik was here. Ha! Io sun buc quel da far ligiadas ni cun persunas ni cun tendas. Ora buna vesta sulla tribuna, ha? Also ihr, nus vein schon giu quella rulotta e ni ad andau l'entir temps, allora dat ins halt bugen cun ina gervasa ni dus, ad perquei tacca quell'entira lingua scheu. Marina! High five. Bo mo, moderatur, mobein è luvrer sco che s'auda. Sche vus veis inaga da baghegiar si vossa tenda, druveis agid, bo telefonei a mi, bitte fageis bien a bo telefonei a mi. Io sesel cheu en nossa rulotta cul visur lartg ni in tic tic meglier enconuschent sco Breitbild, benvegni cheu. Ich sperel che plai, plai cheu nossa rulotta? Sì. Ja, ist sehr schön, ja. Wunderschön eingerichtet, ja. Tge che stuessens aunc discutar, hey, co vesi auch cun in niev album, fussi buc langsam Zeit? Das habe ich nicht verstanden. Wär's nicht langsam Zeit, um wieder mal ein Album rauszugeben oder so mal drei überlegen, könnte man... Wieder mal ein Album machen? Ja, ja also grundsätzlich sind wir dran, Musik machen. Und ich glaube auch jetzt nach dem Konzert heute werden wir uns dann wieder mehr auf das Schreiben und das Studio konzentrieren und dann hoffentlich dann nächstes Jahr wieder neue Musik können rausgeben. Ja. Levens grad fixar in datum, io veis del maggio 2019 schock, levens fixar in datum. Ja, lu sun io troppo före, sai un po'. Va buon, ok. Für eins hat's immer noch gelangt. Ani gitg. Ja nu, chi che po fa la sera, poi fa la damaun a schi mal, vesa doch gnanc per ina dumengia in damaun. Quei vegn schon Livio, ti es un giuvens. Bien, encunter ils visitaders del Open Air a tot lur style vai oz tuttina buschanza. Ni? Quant important è a te da vus Urbania agl Open Air Lumnezia? Fetg. Ma scu te veis, be propa. Pauc. Buc impurtont. Ja, eigentlich gar nicht. Tant es ich mein, chi ei fetg cumadeivel ed lässig. Ad è important sche la frisura stetta. Per mai schon, yeah. Laut po per mai schon. è. Ihr regnet, dem Gel ist überflüssig. Ja, höchstens etwa Mittag mal in Bach baden, aber viel mehr machen wir da nicht. Vielleicht am St. Galler oder am Gurten Open Air sind sie noch eher gestylt rum, aber da ist es halt wirklich ein bisschen abgelegener, weiterer Weg in den Bergen und dann kann man ja noch so kommen, dass man nicht gerade schief angeschaut wird. Ja, ich will jetzt nicht gerade aussehen wie eine Vogelscheuche. Ich schaue, dass ich doch irgendwann in diesen 4 Tagen kann duschen kann, weil irgendwann wird es unmenschlich. Aber ich habe genau Wimpern duschen und Kajal dabei und mehr nicht. Gar nicht, weil mir wird eh dreckig mit dem ganzen Schlamm und beim wüsten Wetter macht es nicht viel aus. Nein, überhaupt nicht. Also ja, spezial, das Intec ADT, fein Glitzer in faccia. Bequemlichkeit geht vor, würde ich sagen. Ja, mehr oder weniger, ich habe eine Freundin von dem her. Muss man dann nicht mehr gut aussehen? Ich denke, sieht man gut aus, ich sieht man glücklich aus. So, wenn man aufwacht, kann man weitermachen und dann kommt es nicht drauf an. Bis die Wolken wieder lila sind, wir bleiben wach, bis die Wolken wieder lila sind. Guck, da oben steht ein neuer Stern. Kannst du ihn sehen bei unserem Feuerwerk? Wir reißen uns von allen Fäden ab. Lass sie schlafen, komm, wir heben ab. Nus essan cheu cun James Gruns all'Open Air Lumnezia. El sa bu romontsch, jeu savess tudestg, aber nus vein quintau quei segir legher, sche nus dumandein el tut per romontsch. James, has bien? Ziemlich gut, mal. Osa, ti has grad sunau agl Open Air Lumnezia. Co è stau, co è il concert staus? Es war wirklich ziemlich schön hier. Ich hatte so wie, am Anfang hatte ich das Gefühl, gehabt, ob die Hälfte, die ich raussinge, irgendwie wieder von den Bergen zurückkommt. Und dann habe ich kurz mal so ein bisschen das Ding rausgenommen und dann gemerkt, hey, einfach, es ist sonst, es liegt viel Gutes in der Luft und von dem her, ich habe es genossen. Laura è bu perfecta, tge manegias co vegnan questa sera? Poi tegneni vegna da casa qui sauna? Nein, ich finde auch, dass die Laura jetzt eher mal in die Sauna sollte, weil es kommt hier bald kein Regen, man spürt es irgendwie von allen Seiten. Aber ich habe das Gefühl, wir haben wirklich probiert, so gut zu spielen wie möglich, dass es der Regen noch ein bisschen länger weghaltet und wir haben Glück gehabt. Fetg bien, grazie fetg. In intervista per romontsch, es stau ok per te, ni quasi da capir romontsch? Mal, ich finde, das mit dem Beamer hinten dran auf der Bühne, das hat recht gut funktioniert und komme gerne wieder mal vorbei. Ah, la gnanc fatg aschi mal, gest jeu. So, uss, pachetei mias caussas. Apropos pachetar caussas. Tge che quella glieud puspei giu cun per caussas agl open air. Verrückt. Open Air Lumnezia 2018 entschiet a scodina la medema scena all'entrada. Tots prenden cun shit ch'ins gnanc drova. Sco per exempel quei cheu. Es segirs che ti drovas quei? Klar. Na, drovas bo, ins drova propi paucas caussas, aber stui decider mo per ina caussa ei lu tuttina buc sempel. Sorry, stenza dumandar tge? Sti astgassas mo prender cun ina caussa agl Open Air Lumnezia. Tge prendesses? Alcohol. Bier. Klarischem. Klarischem. Ma che far auter? Bier? Drovas bier l'open air. E una buona tenda. Super, fetg bien. Nun eu? Sche stessas mo prender cun ina caussa agl Open Air Lumnezia, tge prendesses cun? La socia. Daco? Non so se. Jeu prendess cun mia boxa da musica. Uss adina che la musica sil zelt plazzi. Va tiptop. La Zelta. Mich? Ja, ausser dich und deine Kleider. Stiefel? Ja, das Poppers habe ich nicht dabei. Das was? Das Poppers kennst du nicht? Nein. Das ist, wenn du ein bisschen dran schnüffelst, wird es lustig. Oder ein Sackmesser, aber das müssen wir leider abgeben. Eine Sache, eine einzige. Ist zu wenig? Frage wir, ist eine blöde Frage. Ja, schon, ja. Der Campingstuhl, da kannst du drin schlafen, da kannst du eigentlich alles drin machen. An so einem Festival willst du machen, ja. Was wär's? Ja, das Bierfässli. Bier, nur Bier. Sau viel Bier. Ina chance, ja bon, fiss la mia cumarata. Mein Homie. Vanessa. Also was für Luxus haben ihr da, wo man im Zelt nicht hat? Ja, wir können hier kochen. Da gehen ein paar rein, gehen dann kommen die einen raus, dann gehen die anderen wieder rein. Immer so, wechseln. Wir brauchen auch nicht so viel Schlaf am Open Air. Se no vain ün stoc che no dovrain, la cuschina es ora qua. Qui vaina la bar. Üna duscha vess amo. Ach, ja sche atgnamein esi schon stau in bien open air puspei inaga. Bien la plievgia, la ferdaglia, aber nuot niev, ni? En mintga cass. Vess jeu saviu saltar encunter la ferdaglia. Ussa giavischel jeu vus tocca l'auter onn, perquei jeu mon uss. Ciao ensemen. Spiel mit mir, bis Luft gibt. Spiel mit mir, bis Luft gibt. Spiel mit mir, bis Luft gibt. La ba ba da ba da. Ba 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 da ba da. Ba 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 da ba da. Ba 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 da ba. Ba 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 da ba da. Ba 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 da ba da. Ba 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 da ba da. Ba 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 da ba. Ba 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 da ba da. Spiel mit mir, bis Luft gibt. Spiel mit mir, bis Luft gibt.